Ana wisaya ruang pura. Ngayodya. Tengahing tuwuk sana wecana kagenta ri patilaraning atmaya upagoronaken. Sisu mandak daka cendung, empat lemah cendana, ini supa putih tentu bercampur lambu. Isu ena balu putih dapat lendit sendung mangka jik dapat laku raru. Bahasa apa tu? Bahasa apa kadén? Ulah-ulah memunyi ya. Wayan, Wayan, kéngkén kabar. Apa mai Wayan, mai kalajak metetimbang anu. Aduh, kan kéto nak nyledét, bapa nyledét ka kéto sing nang ada bayu sledété. Oh, nyarantang nak melatih nyledét, yen nyledét cepok, kéngkén betih pang jeg tembus jantung nak luh to. Ada gurun taé, gurun, gurun sledété, duag ngigel, nyledét ya, yén ngalap nyuh sing perlu ya menék sing sing. Ya kal makena ngalap nyuh sledét. Sledét oge ling betén, jepok pluk-pluk nyuh ulung. Nyuh to, nyuh to. Nyuh to. Ulian sledét to. Yén ulian sledét, yén ulian mula ya ulung dah sing nawang. Dong boya nyledét menék jeg ulung nyuh to. Aduh, Ratu. Nah, ada jeng otang sledét Wayan Ratu. Né, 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 né. Né. Engkén. Sawiréh pidabdab iraga lakar mapawangun yadnya Wayan, yan amonto ané malu-malu yan, Ratu. Gumi sing nak suba, roseng jani nak ngenah pelag suba sipat nyama braya. Sangkali uli yadnya raga dadi Sang Hyang Agama lantas iraga lakar nuntun. Kéto beneh. Pang sing raga magama di KTP duén, pang sing, pang sing kéto. Beuh. Kéngkén sesuduk nak mayadnya pang raga beneh ben yén sedek di yadnya koné tongos karma wesanané, karma wesana tingkah laku. Beneh ben malaksana, yasa tepuk, yasa tepuk. Yén pelih ben, oh, dosa tepuk, dosa, dosa. Sawiréh ditu tongos yasa lawan dosa. Sangkali di benengan jani lakar ngarapang yadnya té kéngkén apa patut sarana dasar. Pang madasar ben kena saja. Oh, saja sa ngarané putih, ja ngarané lekad. Nglekad nang kena putih sawiréh né madan. Né katur ngupakara yadnya té Ida Sang Hyang Widi, nyén apa umpamané yén cara makejang sipatné sunya, sunya, sunya. Rikalané mayadnya satwika dasarné apa madan zat. Ratu makepret kuat ya. Zat itu madan inti, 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 tuhu, satwika, tuhu ika. Inti sari ané, ané beneh té patut anggon dasar. Nyén paraga yang sang yang maraga satwika. Ida Sang Hyang Wisnu maraga satwika. Saluwiring yadnya-yadnya Ida Sang Hyang Wisnu ning Ida Sang Hyang Wisnu. Oh. Sangkala jani jamah donyangé. Taplok omong sing bat nyapeh timpal ngomong. Aduh. Nah, néné cang matakon kén po sing itu, po nak maluan dadi jelema. Beduh. Ulat-ulat Wayan mabapa misi jelema rasa. Nah, apa bapané jelema, apa bapa manusa, apa manusia? Angkén kenanya to. Aja né ada jelema kan sing dadi kéngkén di pesu uling bungut kéto ja kangguang kan. Né raga mayadnya sing kéto ada umpaman linuh gedé, linuh gedé, linuh gedé, linuh gedé. Bodo gedé linuh, eh. Plak lantas geneng, lantas upakara geneng, banten, banten gedé geneng. Ada mayadnya ben laba gentuh, ada ben macaru, apa ben to, macaru malebu bumi, caru-caru, eh. Oh, tondén ben caru sebilang pumahan, siap ukud, siap lima. Tondén ben macaru apa adané to, macaru mangawan cicing to. Kéto bener. Oh, suud macaru lantas teng bejek ban kejarakin tsunami to. To kéto kéngkén dija sing nyingkrun bantené to. Cek tampi gén bantené ben géna raga kéto gumi usak to. Sing ngerti bener. Apa raga pelih to. Nah, bapa kéng ngéngkén to mirip. Ah, sing ja sing ada nampi banten. Bo ja nampi banten. Mirip. Kéngkén cina mirip alik gumi, kéto nang ngerosang sing tawang. Oh, orang bo sing nawang, kéto na betén jelek belog. Ngerti, bo sing bapa sing nawang, cang kal ngorin, kéto. Oh, Wayan kal ngorin, apa matakoné? Ah, sipat sing malin, kéto mancing. Oh. Bapa ngerti apa sing? To, bo wayah awak dadi lemah. Bah, to misi awak-awak, bro. Ané raga mayadnya, saja ja mayadnya, ya nak mayadnya di umi idup nak ada pengorbanan, ada raga korban, ada né patut bang korban, sing kéto. Oh, ada pengorbanan, ada né yang dikorbankan, dikorbankan kelawan né bang korban, kéto bener. Jani umpamané cara agama, jani umpamané cara pura, raga ngelah pura, bener. Bo ngelah pura lantas, begitu. To. Jani umpamané kal ngodalang di pura sing kéto. Mula raga sing raga benehné korban, raga benehné korban. Pang sing pura dadi korban. Nah, to. Nah, mak dah. Pas sing asané raga yén juang, yén rasa angon ngabak sing kéto, yén rasa mula tipis. Pas sing dadi yadnyan raga, dadi kéto apa adané Betara yang bakti kén Betara, benehné raga korban kén Betara, Betara kakorbanan. Oh, kéto. Agama bah saling mesluk, agama kéné paling jeg luung-luung, paling jeg melah adan agama. Man, oh, sipaté lantas sing jelék engkén ten cicing mauyag to. Oh, jeg maprada bo tulis agama to di apa adané di kadé. Jeg bener sipaté sing luung, pocol. Agama to kan adan gén, agama Hindu to, adan gén to, label to. Tujuan agama apa? Mula menin pribadi, tingkah lakon iraga, yén sing mabenin ban, jeg pocol agama bo lakat-bakat dadi korban, kéto bener. Né ben besik. Né patut ngisi agama sing wangsa, wangsa catur wangsa, catur, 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 catur wangsa, catur, catur. Catur wangsa to, catur wangsa to sing ada lén Brahmana, Ksatria, Wesya, Sudra, Brahmana, Ksatria, Wesya, Sudra. To papat, pat, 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 pat. Yan jani alih ja juang di apa adané di caru, di caru, di caru. Caru yén juang cap pancawarna, pancawarna sing angon siap lima, lima, lima siap, lima bo siap, lima bo lima. Yan siap putih kan dija? Putih, kangin, kangin, kangin. Nyén déwané? Déwa Terai. Sang Hyang Iswara, Sang Hyang Iswara, Sang Hyang Iswara, ditu ngragang putih, putih, putih. Warna putih. Orang jani yan di wangsa sudra ditu, sudra, sudra. Barak dija? Bedelot, delot, delot. Déwa Kompiang ditu, itu ada Déwa Brahma ditu, Sang Hyang Brahma, Sang Hyang Brahma ditu barak to. Barak, barak. Yén kauh siap apa? Siap ijo gading. Siap ijo gading ora akin yo. Ding ijo gading dauh. Sing. Sing kauh siap kéto, siap buik. Buik sing putih siung, putih siung, kan lemah sing ngerti lot né. Aduh, nang balik ke tiba putih siung ditu. Putih siung ya putih, kalau bungut pang kuning, sing kéto putih siung Sang Hyang Mahadéwa, Sang Hyang Mahadéwa ditu. Yaning bedaja siap selem Sang Hyang Wisnu ngragang, Sang Hyang Wisnu ngragang, satria bedauh, wesya bedaja to. Yan di tengah, brumbun di tengah, brumbun, apa krana brumbun di tengah? Apa krana brumbun di tengah? Kanan bumbung di tengah Sang Hyang Siwa ngragang ditu. Sang Hyang Siwa, Sang Hyang Siwa lima warna ditu nak yén apa adané, warnané dadi warna lima. Nah. Cek, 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 cek. Yén Wayan makena matakon ka griya, nah bena nunasang, maan ya bena jawab. Oh, boya nyelekeh kéto. Yén Wayan nawang Wayan ngorahang kéto, nah betén jelek dia ngaku belog. Awinan brumbun di tengah, nang juang lantas da isin nengo, putih kadang putih, nek nyak nyidang madan brumbun, sing sing nyidang. Barak ada isin nengo, brumbun adané, sing sing. Selem da isin nengo. Kesatuan warna ditu di tengah, kesatuan, kesatuan. Kéto mesti sang agama, wangsa beneh ngaé kesatuan, da jeg mabesbes raga, di kulit yang beraga mabesbes, di kulit, di kulit. Oh, kulit dia bakat bebes malu. Oh, ya kulit dia bakat bebes, sing agama dadi korban, artiné korban, korban. Di kéngkénang raga ngalih ke tengah, di kulit di sisi bu mabesbes. Yén beneng aja kal ngalih kal ramas, mara kulit dah perlu. Kemo laku, kemo laku kéngkénang. Makejang lagi saling padua orang tu, ego majalan tu kéngkénang menyidang raga ngincap pangan di tengah. Tengah apa ben tondén tengah atau kad ke sari, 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 tengah sari misi mesti apa? Saru. Tengah sari, apa, inti, inti itu. Tengah inti nak nu mesti sakal ngalih linggih Sang Hyang Widi, joh sawat, joh, joh. To raga mabesbes ke kéto raga tu. Cara né bil mesti bah. Kal macaru, kéto kal macaru, menjatini ya kadot matajan kéto menjatini. Do cang ora kéto anti ya tajan seng, seng, seng to. Plak ada sing udalan di pura. Wah, tajan telung saat, telung saat, telung saat. Boling semangan kanti ke peteng to. Semangan kanti ke peteng to. Yén apané kadén saat nepang telu sing empuk to. Semangan kanti ke peteng kebok to. Begitu, begitu lah. Man ijin telung saat, dong sing kepung kan Pak Polisi. Telung saat ke bener. Bos liwat bo waktu bo nu peteng paluang mesti siap. Kepung, kepung. Ento kranané sing ada déwa nyak bani ngenah di pura, sing bani, sing bani. Nyanan Pak Polisi teka nyan, nyén nawang déwa juk polisi nyén. Waduh. Déwa juk dija ada déwa juk polisi tu kéto. Yé. Déwa tut dé nak maan di bui. Ai, dia ngomong karuan. So, ben pura kat korban, lantas plak, lantas sang ngenék bo di koran, lantas bah, ditu nomor tebuk tajané jokin Pak Polisi. Ditu to, di pura anu, sing pura dadi korban tu. Oh, pura dadi korban tu. Pang sing pura. Di sing pura duen, gumin iraga, gumin iraga dadi korban tu. Pas sing iraga kéto tu. Kalau bapa ke di pesantian sing ngisi ngemik, bobong ruduk basang bo. Kéto, aduh. Rasa bo ngisi mik dah, sing perlu ngisi, ya, yén ada ya, nah, artiné suung san di pura perlu ngisi mik tu. Perlu, perlu ngisi mik tu. Nak gedé gunan mik, gedé, gedé gunan mik. Gemik itu madan srawana sesana yén ada nak mirengang rikalaning raga mapesantian. Lah ya yasa, kirtan, srawana sesana, srawana, srawana. Ning ngucapang tatwa tutur itu kirtana sesana adané. Pitung sesana ada liuné, pitu, pitu. Ulian pulas sirep ya jumahné madingeh nak pesantian di pura, joh-joh sawat madingeh, béh ratu, maan iraga nutur nak kal makiré masaré tu. Amat gedén yasa tu. Oh, kéto beneh. Tu perlu misi mik, da beneh jeg kéto jeg melih anak sing dadi. Oh, melih. Sing ja cang melih nak jak onyang beneh kéné. Sing ja pelih né kéto né jani bapa gén memilih. Sing ja pelih to. Menapa ja jelék bikas nak beneh mesti kéto. Oh, ya orang pun negatif né pulas sing nyidang madingeh satu tutur ada nak ngelah panak gelem manten. Aduh. Jeg panak tiang kelemah sing maan pulas, sing maan dapeng ya. Kanti ngasén ya. Sing dadi cenikné puluma dék di pura. Wah, pas ngencot kita pengurus sing ngelah sikut sing nambang nak jamoné nu mesti ulun-ulun mesti. Oké, to. Ada positif jani pang agol pesantian sing pang santi, santi itu ngaran damé, damé pang sing raga upet kéné kinto to. Yang mula raga ngayah di Ida Batara sing itu, sing perlu misi mik, kisi-kisi ke Batara nak benawang. Itu benar. Ada yang Batara bongol, ada tuh. Itu misi kéto dok itu ilan itu. Ayah, besikan tujuan ngayah, besikan, besikan tujuan ngayah ding Ida Batara. Kéto benar. Itu jani pang sing agama dadi korban tu, bah mapar agama saling peliwat, saling petegeh ngomong agama. Jani plak ada sing becik nyama braya raga mesoksak meyageng mauyut tentu. Polén baju gén bor agem wiageng to, bajun ci kuning. Itu umpamané. Wah, bajun ci kuning, bajun ca barak. Ci lén, ci cang wang lén cang. Nang kéto lah, tuah ja nak mula ditu beneng baju barak, baju kuning, nak to, nak ci wangné, cang wang to, ditu wangné lebihan, dini wangné mending. Itu mesti kéto. Sing wang. Wayan jani nak mayadnya néné, jani pang beneh petitis yadnya gelarang, sing kéto pang beneh. Cara di caru nak pang sing raga, apa adané, di beneng malaksana to pang kena, benak sing ja to gén tujuané apa adané upakara duén. Besikné isin, isin yang inti, inti sari pengertian pengetahuané raga pang tetes kéto. Meliara apa adané, meliara tanah, tanah, tanah pang bisa raga meliara to. Oh, dija ja bapa mentas kéto jeg, jeg bratuh. Dija nak tatakna batis pokin Sang Hyang Tanah, bratuh. Tampa batis poké to suécan Sang Hyang Tanah, awut patut raga korban to. Ngelah tanah duang aro. Ba di kantor jang to. To orang raga bakti ke Sang Hyang Tanah. Kadén Wayan ngadep tanah to. Nah, tadi né petang aro to, tadi Wayan ngadep. Mabanding cikan mayah bak, mayah utang di bank to. Ané kita kena bunga terus to. Oh, tanah patut piara, apa buin yéh to, ngalih bai gén daga portas pulo, jeg, jeg, apa adané to, ané prajani té bakat urus masa depan raga sing bakat rambang. Oh, awinan liu nak ngomong Bhinneka Tunggal Ika. Ngomong aéng bedoak-doak né ngomong Bhinneka Tunggal Ika. Jani da tenga-tenga jua bhinneka lén cang lén ci Tunggal Ika kéngkén. Péh. Tawang pa Tunggal Ika. Sangkan raga nak magenep bengelah, apa gén raga bengelah, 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 apa gén ngelah, magenep beneh. Sangkan raga orang Betara misi di ukud, misi, misi, Betara Déwa Buta Kala makejang, misi, misi, misi. Mangkana cang pamana cang pas di pedanda pas cang, beratuh. Itu apa ngomong? Oh, yén cang ajak pak polisi, padi polisi cang, yén cang ajak Da Bagus, jadi Da Bagus cang. Oh, dijek unduk itu. Yé, kéngkéné tegar di tetang. Oh, Tunggal Ika kesatuané dija. Yén Wayan ajak pedanda, boleh di pedanda cang. Adi kéto? Adi kéto. Mata. Tanam emas ni demi itu pengajar. Mau Wayan ngerasa dadi pedanda kéngkén. Nah, awinan di pedanda yang ajak polisi, pak polisi cang. Polisi, polisi. Awinan, awinan. Plak kesatuan raga sing udara. Nak tok rana raga idup, anginé, angkiané, anginé. Jani pak polisi narik nafas. Narik nafas. Sing keluar ni lantas pros. Cang isap lantas, isap cang nafas pak polisi ya. Isap cang, saya di polisi cang to. Itu kesatuannya. Oh, yang ngiring peranda, kita mesti peranda. Narik nafas. Oh, begitu. Cang kepros cang lantas, Wayan kepros cang. Bek kepros cang lantas cang. Tarik kén peranda bernafas ida. Begitu kepros né kén peranda, cang narik to. Pros, pros, tarik to, pros, tarik. Itu kesatuan raga. Pih, aduh. Dua kéné panaé sedeng ja, guys. Tadi ja Wayan maan pepelajahan to di kapel. Aduh, aduh. Oh, ya kadén saja, aduh. Nah, nah, tuh, tuh, wasin beratuh. Jeg makejang nang atur ngayab beratuh. Aduh, pecalang, baris gedé, baris tumbak, baris tulup, baris Cina, baris sengkek, waraja. Adah, jadi sekitu. Dabdabang, dabdabang, ngayah, ngayah, ajak makejang. Aduh, aduh. Aduh, tangkal aduh suku. Kéngkén itung ciné. Yéh, majaga kéngkéné. Majaga ané cang ya amang-amang ci sekanteteng né. Yéh. Latihan malu. Bah, latihan pasang layah nu ci latihan. Jeg dija engkén amang ci. Minab teka musuh lantas ka kudiang. Pang sing bener sing ten latihan. Latihan bener sing ten. Tanggal 1 kan inget iki. Bah, jeg to jeung orang kéto. Nah, latihan yuk. Bersedia ci. Waduh, nek misi kéto, Bro. Nah, latihan. Den ngancuk seken nah. Yén sing ngancuk cang ngudiang uli cicang ngancuk ci to. Nah, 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 nah. Keledang nah, yén suba mancuk keledang iba. Ngerti? Ha? Ih, ngerti. Wah, jeg kenyat kén awak. Apa kén mama tabio kén amahu. Hei, hei. Hei, hei. Hei, hei. Das ci kena. Amala das sing kena nén. Hei. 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 Bungut ci matusuk. Yén tusuk tang bungut ci kena nén. Kena, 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 ngerti. Wéh. Hei. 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 Ya, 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 ya. Sing kena. Wih, dewek ya. Ya, aduh. Ya kéngkén ci. Ya ci ngudiang lén-lén. Ya cang ada ci besuun. Sing. Beh, cek nusuk tunun yo. Lén-lén yo. Wah, tusuk tunun. Ci maluan eh. Ci maluan, ci maluan. Ah, cang mulih lu nih. Ayan nusuk ngut, nusuk, nusuk mulih yo. Ya. Hei. Ah, aduh. Hei, hei. Ya, ya, ya. Wih, dewek ci. Heh, perlu pang dewek. Ho, ho, ho. Eh, eh, ho, ho, ho. Eh, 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 ho, ho. Eh, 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 ho, ho. Eh. Hei! Ya! Wong serak, égal, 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 égal. Hei! Kéné, da ajum-ajum. Ajum-ajum kénkén timpal latihan raga nyodok sing lati. Mara ci suud jeg gedé-gedé sopan ci. Kedini ngoyong. Bah. Cek kéto jeg nyeluk yo. Hei! Ya, hei, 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 hei. Wah, makenyal popok. Wah, montok ci kenyal. Ho, ho, he, he, ho, he, ho, ho, he, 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 he. Ho, ho, he, he, ho, he, ho, he, ho, he. Ho, ho, he, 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 he. Wah, kedék apa to? Melang ba kedék. Sing kedék pecalang to. Jeneng ci ba merenyek kéto sing bisa ngelah kedék. Kedék anak kedék, dék. Bah, mula kéto kedék lanang man. Melang ba kedék. Gedé nang gedé nang, gedé nang gedé nang. Oké, oké, bos, oké. Oh, he, he, oh, he. Eh, sing nyak kedék cang gedé nang man. Mula kedék cang kéto. Oh, oh, he, he. Pang keras kan nyak. Wih, kedék ci. Nak kerja né. Wih, nak kal majaga. Wih, majaga. Au. Wih, kadén kan. Wih, majaga. Pakuran tadi dian rumah nah. Cari deh prai kok. Bah, beneng jani ngidih prai. Ayo majaga. Oh, eh. Jaga, majaga. Mawuwos-wuwos sing wangun. Parama ikanang wang sanak sedeng arya cita haja jaga. Ngelaraken ikanang yadnya yogya. Ramane bener mapatita ikanang Sang Hyang Agama yogya. Sida sang aji darma nuntun kramane kang berjana yogya. Tinutaken ayo sang saya. Senduk nyaba tendu, senduk nyaba teguh, teduh manget teduh. Sepat teguh, lemedak laman teguh, seduluk menyek teguh, tembul teguh. Tuh. Dua. Tiga. Empat, lima, enam, tujuh, delapan. Sembilan. 10. 11. 12. 99. 100. 101. 199. 200. 201. 202. 299. 300. 301. 302, aduh. Wah, 302 nih dah. Sekar Bayu. Wah, apa ya bakin dadongé, ah? Wah, beli kal ngayah né baya né, baya kéto né obat séhat tuh. Jeg seger aja Bayu, Sekar Bayu, kalau batis enduk tuh. Apa ya ngranak? Tawang dayan dadongé. Bayu seger batis enduk pang bung raga ngayah pang ya bakat kencan jumah kakin lemo. Dadong betua-tua kéto. Jeg ceraikin punah. Aduh, kang-kang aja apa cuma takon. Yéh, rurung nyén kak cilapang né, ah. Yéh, alih puri ke rurung lakon. Yéh, tembok tamat, tembok tengah, banyak, tembok, tembok, belakang, tembok, tembok, tembok. Hei! Ngayah, ngayah ring Ida Sang Prabu Aji Darma, jeg kowe percayana anggona klian pecalang. Ben kowe ahli kungfu. Sasuba nyaga keamanan kowe tanggung jawab, basa suba ada nak duag masilat serangan kowe sing ten mundur. Yak! Uling dija serangan. Yak! Béh, kain cicing kak jauh. Béh, oné betelah perlu pesupuk. Hah. Aduh. Panas kowe. Nah. Pang sing kenyal ragané sambil gending-gending kén boné. Gending-gending kowe nak ahli gending Cina. Wang cang juang ci, ci nyuang wang, wang ci buang buang ci. Wang cang di bang cang ci. Ah, béh, né bakengkén bengong pecalangé toto ajeg sing mara Pak Bos sing ditu. Eh, sing ngudiang oyang majaga tau. Apa kajagau? Eh. Jemo kéngkén to sing ngelah disiplin. Nyeng-nyeng lépri tau, eh. Lépri kan doné, ha. Eh, lépri ilang kok. Aduh, aduh, wah, ini nakal bungut ya. Aduh, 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 aduh. Ngudiang wayah nak meningning, metenang-tenang, nak kal ngatur ngayah wayah jeg masabat nang dini Ratu bong nak ngayah, pang bong boya ngayah. Emang letuh-letuh yadnya kan ya. Mengketo kan dini ya goyang ngebor polon. Aduh, Wayan, aduh. Nah, nanto iwasin Wayan, buron-buron liu nak pih Ratu. Makejang ya ngelah kucit-kucit, atur ngelah ya siap-siap, angon serana pih Ratu, ke keburone, ne di alas mai ya tangkil ka dadi serana upakara, beh, saja-saja ya, Wayan. Padang setai luas kotane. Beh. Layah basang dék-dék. Né waweneng dadi kadék ajak wi mai. Nak mula ajak wi ngayah, Dék. Dék dadi sampai mula neketeng ukur teng tekin ya i manusa to, énggal benoman sesupatan. Aweneng Dék kelawan ning winé ning mes besikang sing itu, Dék. Nawang Dék rahasiané? Béh, sing nawang. Rahasiané kéné. Musti ada hubungan Dék jak wi to. Kéngkén kena pelih leluhur wi pidan, dadi sampi bisa ya. Oh, dadi sampi ya. Angkalé mai lantas wi ngubuh Dék to. Angkalé sayang wi luwih ken nyayang Dék, luwih ken nyayang ukud wi padidi to. Buktiné, Dék madan Kadék Mahardika, wi madan Ni Gejor to. Kasukseman kautaman ya i pangangon, Dék, pangerti, Dék. Yén ada i pamimpin lantas nyak nuut swadarman i pangangon. Jag luung gumi, Dék, dija ja padangné megmeg nak kema aliang wi Dék Maman, boken wareg basang Dék, wi kadung ling semengan sing kenapa. Oh, to, si pemimpin yén saja kéto nyén. Nyén jani pimpin rakyat-rakyat nyidang ya kamertanin kadung pemimpin to sing kenapa. Sing manapa, jeg suba anggona amerta to. To pemimpin sejati to. Ngerti, Dék? Ngerti ja yasan to. Ngayah majalan, mirip nak mapada ditu, Dék, ngayah. Bé, mai, Dék. Tiang ngayah ka puri agung. Wayan buron di alasé mai ya ngayah masih ratu. Magenep-genep. Pih ada tangkil ring Ida Sang Aji Darma pura buron ratu. Kal nyiriang bakti ratu. Yayan mayan. Tutup pih ratu. Ngani aku. Béh, Ratu. Néné buroné sai ka pondok né mai bojoké, Ratu. Aduh, mai yo. Pakai milu kan, kéto ngatur ngayah. Oh, kéto. Mana ajak liu awak mai? Oh.